Se laengz zingh mienh muoz doic nyei, dongh wuov duqv mingh wuov deix oc, o mienh muoz doic. Mv daaih Woody zunh doz naaiv, daaih dongh wuov buonv Ging-Sou mv baac yie mv gaengh haiz jiex. Dongh deix jauv naaiv gengh tengx duqv. Ziex dauh mienh yie mv hiuv mv baac yie ganh nyungc, yie mv hiuv duqv gorngv m'sieqv dorn naaic ninh haiz tengx duqv, mbu'ziex yie ganh yie gengh haiz tengx duqv camv haic. Korv-fiqv taux dongh mbuo mv duqv mingh haaix deix, yie mbuo mingh daaih nzengc, biei baeqc diqv dien mingh. Liuz feix duqv haih dongh wuov biei hmatv jieqv youc youc deix mingh nor gauh tengx duqv longx oc, tengx duqv zuqc mbuo hnangv nor mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Liuz, se gorngv Tin-Hungh za'eix dieh nzunc tov mbuo biei baeqc fai deix nor se mingh yaac longx nyei, mv baac biei jieqv deix zuqc mingh gauh camv deix. Yiem wuov ih hnoi, o, ninh zunh doz ndaauv nyei, daauh nzunc dangx jienv yiemc mong, 50 นาที 10 นาที dorngx. Mv baac ndongc mbuo yiem naaiv haiz 30 นาที hnangv nyungc wuov. Muangx waac yaac zuqc longc camv nyei, longx-longx muangx, longx-longx muangx, longx-longx muangx, maaih yietc nzunc maaih yietc nzunc nyei leiz mingh gengh gorngv duqv longx haic. Yietv hnangv nor daaih la'jangx taux mbuo mienh muoz doic dongh wuov mv duqv mingh wuov deix korv-fiqv, tengx jienv korv-fiqv se hnangv haaix yaac longx nyei. Wuov buatc gunv gong mienh yaac laengz zingh ndau yunh jien caux jienv fungx mengh mingh lorz, mingh lorz, mingh lorz ziex dauh ziex dauh nyei daaih tengx norm wuic se zoux ziangx. Dorh ziec Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc longx nyei. Se mbuo ih hnoi wuov mangc gaax nyei, haaix dauh mbuo mienh muoz doic, yie, ih hnoi yie mbuo Friday wuov, yie caux nyei sieqv dorn zorqv biangh meih an nyei maa nyei zouv, an jienv haaix nyungc mv henv. Aa loc haiz oix mingh mangc, baac jangx mingh mangc buatc yiem nyei, se da'hemx maiv yiem nyungc hnyouv mv henv se. Nor fai mv baac mingh mangc se yiem longx nyei, se dorh ziex Tin-Hungh nyei. Se hnangv haaix yaac baac mbuo haaix dauh maaih maa yiem naaiv nor, tov mbuo sung buoz mangc gaax. O, yietc dauh, i dauh, buo dauh, biei dauh, biaa dauh, juqv dauh. Yov maa zuqc nyei oc. Jouh bung duqv meih nyei maa yiem naaiv haac. Maaih maa nyei yiem biauv. Ok, dorh ziex Tin-Hungh. Se hnangv haaix yaac baac se laengz zingh ba'hnoi วันอาทิตย์ ndo lai seng njiec tengx zunh doz yiem naaiv gorngv duqv longx nyei oc. Mv baac hiuv duqv ndo wuov mienh muoz doic jangx duqv nyei fai jangx mv duqv fai? Jangx duqv nyei oc. O, laengz zingh. Maaih dauh gatv se jangx duqv longx nyei. Hnangv nor mbuo buatc ih hnoi mbuo mienh muoz doic mbuo nyei, tov mbuo gorngv joux waac bun mbuo nyei maa, dongh mbuo maaih juqv siec dauh maa yiem naaiv deix wuov, mbuo gorngv Happy Mother's Day bun mbuo maa oc. Liuz, nyungc mbuo gorngv oc. One, two, and three. Happy Mother's Day. Ok, laengz zingh, laengz zingh mbuo, mbuo yietc dorh fu'jueiv daaih yietc hnyangx duqv nzunc Happy Mother's Day hnangv gengh. Lauh gorx 13 hlaax oc, 12 hlaax ziangh maaih nzunc. Taux Mother's Day nor, ok. Laengz zingh norm hnyangx nor ganh ca'lengc 13 hlaax. Se hnangv haaix yaac baac mbuo buatc, mbuo gorngv taux maa nyei hnoi, yie bun mbuo mienh muoz doic jangx taux yietc nyungc jienv nyei bun taux mbuo zoux maa nyei mienh. Korv-fiqv taux ih hnoi maaih maa yiem naaiv mv baac mbuo nyei fu'jueiv yiem naaiv. Mbuo jangx taux mbuo nyei auv fai mbuo nyei maa wuov zanc maaih mbuo nyei ziangh hoc, mbuo buatc taux mbuo nyei maa maaih mbuo nyei ziangh hoc naaic ndongc haaix kouv nyungc. Maaih mbuo nyei ziangh hoc mbuo buatc taux ninh haiz kouv mv baac mbuo maiv haih buatc taux mbuo. Maa maaih mbuo mv baac mbuo haih buatc taux maa maaih dieh dauh wuov duqv gauh faix wuov deix. Taux mbuo maaih mbuo naaic fih hnangv nyei nyungc. Mv baac nziex lengc se deix baav. Hnangv zanc naaiv mbuo buatc, tov zuiz oc, mbuo m'sieqv dorn maaih fu'jueiv naaic kouv ndongc haaix. Maaih deix taux m'zing yangh, maaih fu'jueiv taux m'zing yangh oc, mbuo buatc m'zing yangh, maaih m'zing yangh nyei baengc, maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc. Maaih deix butv baengc fouh, maaih taux ndongc naaic. Maaih deix nyanc hnaangx maiv kuv, maaih deix nyanc sui maiv gaux. Dongh mv deix oc, mbuo buatc zoux haaix nyungc maaih mv deix baengc cuotv daaih ndongc naaiv camv bun taux maa nyungc. Nor bun mbuo dorh daaih jangx taux fingx haaix dauh maaih fu'jueiv naaiv, dauh dauh mbuo fu'jueiv yiem sin nyei ziangh hoc longc nzengc maa maaih nyei vitamin yiem ninh mbuo nyei sin aac. Maa nyanc nyei sui ninh mbuo zipv mi'aqv, tengx vitamin bun mbuo domh mienh mv gaux aqv. Mbuo cingx daaih maaih qiemx zuqc sui nyei jauv. Mbuo buatc maaih deix butv baengc fouh weic zuqc vitamin nyungc-nyungc antibody bun nzengc mbuo nyei fu'jueiv mi'aqv yiem ga'sie nyei ziangh hoc naaic. Mbuo buatc mbuo nyei domh mienh naaic zuqc diev kouv dongh deix dorh mbuo fu'jueiv. Da'yietv nyungc mbuo maa maaih, maaih mbuo nyei ziangh hoc maa maiv nzueic aqv, nzunc naaiv. Norm ziangh hoc maa maiv nzueic aqv, se hietv nduoh hlaax nyieqc naaic, ninh mbuo mv daan daan maiv nzueic, mv baac caux jienv diev mun diev kouv, diev ziex nyungc ga'naaiv nyanc. Mbuo nyei maa maiv duqv zipv aqv. Mbuo nyanc nyei nyungc-nyungc, mbuo zoux fu'jueiv mienh yiem maa ga'sie zipv nzengc deix lai-hnaangx dongh wuov kuv nyei wuov deix naaic, benx vitamin longx wuov deix mbuo nyei maa zipv nzengc mi'aqv. Mbuo zeiz zoux maa mienh mv haih duqv kuv aqv. Mbuo cingx daaih buatc taux naaiv kuv janx naaic, yiem haaix dauh maaih fu'jueiv naaic zuqc mingh tov, se gorngv mbuo nyaanh aiv deix nyei mienh naaic mingh tov hungh jaa bun lai-hnaangx longx nyei, bun mbuo nyanc njiec mingh yungz deix domh mienh, yungz deix fu'jueiv. Hnangv nor jienv nyei mbuo buatc taux ndongc naaiv mbuo jangx taux maa mbuo nyei naanc zingh, jangx taux domh mienh dorh mbuo nyei jauv, maaih mbuo ndongc haaix kouv. Yie laengz zingh Tin-Hungh buatc ih hnoi yie mbuo nyei, yie mbuo meix hiaang mbuo yiem naaiv, caux jienv yie mbuo Priscilla mbuo, caux jienv ndau wuov mbuo maaih ziex dauh nyei fu'jueiv yiem naaiv, ndau wuov Holly mbuo ziex dauh, korv-lienh taux, korv-fiqv taux mbuo nyei fu'jueiv mv duqv yiem naaiv. Fu'jueiv jangx taux domh mienh nyei en-zingh. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc jangx taux dongh mv deix domh mienh yungz mbuo nyei ziangh hoc, oix zuqc qiemx zuqc maa nyei nyanc hopv yiem mbuo domh mienh yiem hnyouv nyei ziangh hoc oix zuqc maaih ga'naaiv nyanc bun taux mbuo nyei fu'jueiv, yungz taux mbuo nyei fu'jueiv ndongc haaix kouv. Mv norm dorngx naaiv gengh kouv haic, mienh muoz-doic. Mbuo buatc hnangv nor, cai naaiv deic-bung nyei janx nor mbenc norm hnoi daaih bun mbuo hiuv duqv taux maa nyei kouv-zingh kouv-latc. Jienv nyei mienh muoz-doic, dongh mv deix mbuo jangx zuqc mbuo maa nyei en-zingh. Maaih deix mbuo nyei maa nzuonx seix mi'aqv, hnangv yie ganh nyei maa nzuonx seix mi'aqv. Mbuo maaih ziex dauh nyei maa nzuonx seix mi'aqv. Mv baac mbuo jangx diqv dien ninh mbuo nyei en-zingh dorh mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc, gorngv taux mbuo nyei maa nyei sin zoux mbuo fu'jueiv nyei suangx-dimc. Hnangv nor kouv haic. Mbuo nyei suangx-dimc, dimc mbuo zuqc bueix maa nyei la'kuotv oc. Hnangv nor mbuo buatc ziex nyungc mbuo mangc Cong-Mengh Sou, mbuo buatc domh mienh oc, domh mienh nyei zoih buv juix njiec bun fu'jueiv. Mbuo maaih deix mbuo buatc mienh benx mienh yiem naaiv deic-bung mv baac corc se benx gaengh gaux bietv mingh bietv mingh ndongc haaix kouv zuqc zoux gong bietv deix nyaanh weic zuqc mbuo hnamv taux mbuo zoux domh mienh mienh gox mv maaih ziangh hoc longc daaih zinh nyaanh ndongc haaix camv mv baac oix zuqc juix bun fu'jueiv. Hnangv nor mbuo mangc buatc zoih buv nyei jauv, dorh fu'jueiv nyei jauv hnangv haaix nor yaac baac. Mbuo mangc Cong-Mengh Sou mbuo buatc yiem naaiv nyei 31 zaang 14 taux 15 ninh gorngv taux ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, wuonx ninh nyei nyaanh, ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic yaac paaiv gong bun ninh nyei m'sieqv bouc. Hnangv zanc naaiv mbuo daaih daan mangc taux naaiv mv baac dongh mv deix naaiv zien-zien ndaauv nyei mv deix, mv deix nyei nyouz naaiv, Tin-Hungh, Ziouv Yesu, Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv taux mv deix jauv naaiv. Mbuo zoux maa nyei mienh hnangv haaix nor nyungc, mbuo hnamv taux wuonc nyanc hopv nyei jauv, maa hnangv benx norm nzangv nor. Mbuo zoux maa nyei mienh hnangv benx norm nzangv, mbuo kungx hnamv taux mingh zoux gong ndongc haaix kouv yaac baac, mbuo weic wuonc nyanc hopv, dorh nyanc hopv, lorz daaih bun fu'jueiv nyanc. Yiem ga'sie nyei ziangh hoc, fu'jueiv yiem maa nyei ga'sie hnangv norm nzangv nor yiem jienv, weic zuqc domh mienh oix zuqc wuonc deix nyanc hopv daaih bun ninh weic yungz maengc yiem ninh. Hnangv nor mbuo buatc maa nyei mienh ndongc naaiv kouv. Ninh mbuo zornc nyei zinh nyaanh se oix weic bun taux fu'jueiv duqv njien-youh, oix bun fu'jueiv duqv longx, cingx daaih zoux gong ndongc naaiv kouv. Hnangv nor ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou ninh gorngv, domh mienh zoux nyei gong oix hnangv norm nzangv nor, oix dorh nyei nyanc hopv yiem ga'hlen daaih. Mbuo domh mienh duqv nyanc, nyanc beuv, kuh yiem nyei. Liuz weic zuqc mbuo buatc nyanc ndongc haaix longx, mv baac mbuo buatc zoux domh mienh nyei mienh, zoux maa nyei mienh maiv haih duqv zipv ndongc haaix longx, weic zuqc mbuo nyei longx wuov deix nyanc hopv mingh bun taux mbuo nyei fu'jueiv mi'aqv. Domh mienh maiv duqv zipv ndongc haaix longx. Hnangv nor mbuo buatc ninh gorngv taux yiem go nyei nyanc hopv, domh mienh wuonc daaih bun fu'jueiv. Ninh gorngv domh mienh maaih nyei nyanc hopv nyei, weic zuqc fu'jueiv duqv njien-youh. Hnangv ih zanc maaih deix ziangh hoc mbuo ndongc haaix diev, ndongc haaix kouv zoux domh mienh mienh, mv baac mbuo jangx taux oix zuqc bun mbuo nyei fu'jueiv nyanc longx. Yie jangx taux yietc nyungc wuov zanc yie mbuo njiec taux Namh Duei nyei ziangh hoc, yie buatc yie jangx taux nyei maa mingh wetv ndoih uix yie mbuo fu'jueiv naaic. Wuov zanc mbuo biaux ziuh nyei ziangh hoc, biaux ziuh nyei ziangh hoc mbuo biaux taux naaic, mv maaih nyanc, mv maaih hopv, mv maaih liangx, mv maaih ndeic, mv maaih haaix nyungc aqv. Nyei ziangh hoc nyanc hopv yaac mv maaih. Cingx daaih domh mienh oix zuqc mingh wetv ndoih. Nyei maa zuqc caux jienv nyei dorc mbuo zuqc mingh wetv ndoih daaih hnangv nor. Dorh nzuonx daaih zouv, daaih zoux zouv ziangx, mbenc ziangx mbuo fu'jueiv duqv nyanc. Mbuo buatc ndongc naaiv nyei kouv naaiv. Domh mienh naaiv deix hungh hec, dorh yietc dauh fu'jueiv naaiv gengh kouv haic. Mbuo buatc maa nyei gong naaiv gengh ndongc naaiv oc. Ninh gorngv fu'jueiv faaux sin nyei ziangh hoc, maa maaih baengc camv nyei ziex nyungc baengc. Da'faanh mbuo buatc fu'jueiv yietv faaux sin nyei ziangh hoc, maa maaih baengc maaih ziex nyungc. Jiez gorn mbuo gorngv mbuo mienh waac tov zuiz oc, mbuo sieqv dorn ninh gorngv hanx gu'nguaaz. Hanx gu'nguaaz se yiem sin fu'jueiv nyanc aqv. Jiez gorn zipv taux domh mienh nyei vitamin ziex nyungc. Mbuo domh mienh jiez gorn kouv, jiez gorn zuqc maaih camv nyungc nyei daaih kouv haic. Hnangv nor bun taux mbuo ninh gorngv liuz hnangv nor ninh gorngv nyungc-nyungc vitamin fu'jueiv duqv zipv nzengc, domh mienh duqv zipv zoqc, fu'jueiv duqv zipv camv. Hnangv nor mbuo buatc taux domh mienh nyei nyanc hopv yungz taux fu'jueiv naaiv benx haih duqv mbuo fu'jueiv yietc dauh fu'jueiv longx. Naaiv se gengh longx haic nyungc. Yie buatc maaih camv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux se gorngv haaix dauh duqv fu'jueiv yiem naaiv seix zaangc wuov laanh mienh maaih lamh hnamv wuov ndaangc nyei jauv yiem naaiv baamh gen. Hnangv daaih nor maaih deix mbuo ganh mv haih yungz, mv haih haaix nor, mv baac mbuo zungv laengz guangc jienv mbuo nyei zinh, mbuo nyei nyaanh, mbuo hlorpv taux dieh dauh fu'jueiv daaih benx mbuo nyei, weic nzipc mbuo nyei zouv zong nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh haih hiuv duqv oc. Mbuo buatc da'yietv Saa^mu^en. Saa^mu^en se hnangv nor, Saa^mu^en nyei maa se heuc Hannaa. Mbuo buatc Hannaa ninh mv maaih fu'jueiv. Tin-Hungh bun ninh oix zuqc ziepc zuoqv nyei jouh Tin-Hungh, cingx daaih haih duqv dauh fu'jueiv. Maaih norm hnoi, ninh nyei, ninh mbuo I^saa^laa^en hnoi, norm hnyangx ninh mbuo longc yietc norm hlaax mingh ndiev Ye^lu^saa^lem naaic weic buoqc zaangc Tin-Hungh. Dongh naaic aqv, dongh naaiv norm hnoi aqv, ninh mbuo dongh norm hlaax ninh mbuo mingh taux Ye^lu^saa^lem nyei Saa^lo^morn nyei leiz-baaix dorngh naaic, haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc yiem naaic tov, yiem naaic daux gaux, liuz domh sai mienh haih buang waac ninh, haih duqv haaix nyungc longx, se yiem naaic norm hnoi, yiem naaic ninh mbuo fongc horc Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo yiem naaic daux gaux. Mv baac mbuo buatc Hannaa hnangv nor, Hannaa ninh mv maaih fu'jueiv. Tin-Hungh mv gaengh bun ninh taux maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc, ninh haiz nzauh weic zuqc ninh haiz kouv mun hnyouv taux ninh nyei maengc, weic zuqc mangc buatc dongh ninh wuov baamh mienh naaic, yiem naaiv cuotv seix nyei ziangh hoc maaih fu'jueiv buangv biauv, nyungc horngh maaih longx. Ninh yietc dauh m'sieqv dorn, ninh hnamv jienv oix ziepc zuoqv nyei dorng jienv jaa oix maaih dauh fu'jueiv daaih benx ninh ganh nyei nqa'haav yungz maengc nyei fu'jueiv, goux ninh nyei seix zeiv. Mv baac buatc maiv zeiz zuqc zipv hnangv naaic. Liuz hnangv haaix nor, wuov norm hnoi ninh mbuo mingh Ye^lu^saa^lem aqv, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mingh taux mienh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv. Mienh camv nzuonx biauv. Hannaa ninh hnamv zuqc ninh mv maaih fu'jueiv naaiv hnyouv mun haic. Ninh benx yietc dauh hnangv gorngv laanh zinc nyei m'sieqv dorn yiem I^saa^laa^en nyei ziangh hoc. Ninh mbuo mv maaih fu'jueiv mienh, ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo laanh zinc nyei m'sieqv dorn. Mienh camv nzuonx nzengc mi'aqv. Ninh yiem wuov singx dinc gu'nyuoz daux gaux jouh Tin-Hungh. Liuz ninh yiem wuov daux gaux jouh Tin-Hungh ndongc haaix lauh, Ging-Sou mv gorngv. Mv baac Eli domh sai mienh, buatc mienh camv nzuonx nzengc. Ninh aengx daaux sin daaih mangc gaax singx dinc gu'nyuoz leiz-baaix dorngh aengx maaih haaix nyungc laih hlopv fai haaix zuqc mbenc hnangv nor liuc leiz. Eli daaih taux mangc, daaih taux buatc mv dauh m'sieqv dorn caux se yiem naaiv nyei, Hannaa mv dauh jiex muangx. Buatc ninh mv zeiz daaih daan yiem naaiv, ninh zueiz jienv wuov buatc waac yaac mv gorngv mbui, buatc nyapv nyapv hnangv diuv nquin nyei mienh nor. Buatc gueic jiex wuov zuqc baengx nyapv nyapv. Eli domh sai mienh gorngv, Meih mv dauh m'sieqv dorn aah, weic haaix diuc meih diuv nquin taux naaiv hitv? Mienh camv nzuonx nzengc, meih caux yiem naaiv diuv nquin nyei naaiv leiz-baaix dorngh, meih horpc zuqc nzuonx biauv niaa. Hannaa cingx daaih gorngv mbuox ninh, Eli domh sai mienh gorngv, Ziouv aac, yie mv zeiz diuv nquin. Yie yietc dauh m'sieqv dorn yiem faix faix nyei, yie mv hopv jiex haaix nyungc diuv. Mv baac meih buatc yie hnangv nor naaiv weic zuqc yie mun hnyouv taux dorngx aqv. Yie nyei maengc naaiv yie mv maaih fu'jueiv. Yie gengh hnamv gau yietc dauh fu'jueiv oix yiem yie nyei maengc. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie maaih dauh fu'jueiv yiem nyei hnyouv, bun yie jungh daaih yie duqv yietc dauh fu'jueiv yiem nyei maengc. Yie se gengh yie laengz bun wuov dauh fu'jueiv benx daaih benx Tin-Hungh nyei buonc. Se gorngv yiem yie nyei sin jungh cuotv daaih, yie fungx bun Tin-Hungh. Eli cingx daaih bieqc hnyouv gorngv taux gorngv, Meih mv zeiz diuv nquin. Meih qiemx zuqc jouh Tin-Hungh nyei qaqv bun meih maaih fu'jueiv. Yiem naaiv mingh 4 hnyangx, 4 hnyangx taux meih daaih fu-sux Tin-Hungh, meih aengx daaih. Wuov nzunc hnoi meih duqv fu'jueiv yiem meih nyei sin caux jienv daaih. Liuz ninh nzuonx mingh hnangv nor, mv lauh, 50 hlaax nyieqc mbu'ziex mbuo nangc hiuv, ninh jiez gorn maaih fu'jueiv aqv. Jiez gorn maaih gu'nguaaz yiem ninh sin. Mbuo buatc se gorngv mbuo siangx mv maaih fu'jueiv, mbuo hnangv dauh Hannaa nor, mbuo hnyouv mun taux mbuo mv maaih fu'jueiv, mbuo oix longc fu'jueiv yiem mbuo nyei maengc, dorh mbuo, goux mbuo, nqa'haav hiuv duqv mbuo gox taaih nyei ziangh hoc, nzipc mbuo nyei wuov deix zouv zong nyei jauv. Mbuo qiemx zuqc fu'jueiv. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc domh mienh qiemx zuqc fu'jueiv. Liuz nor fu'jueiv aac, faaux sin nyei ziangh hoc domh mienh ndongc haaix a'hneiv, maiv gunv mun, diev mun, diev ngorc, diev wai daaih mienh ziex nyungc mv gaux, domh mienh laengz, domh mienh laengz diev, domh mienh laengz zipv taux fu'jueiv ndongc haaix yaac baac, da'faanh duqv dauh fu'jueiv hnangv. Hnangv nor daaih Eli cingx daaih gorngv, Tov Tin-Hungh ceix fuqv dongh meih qiemx zuqc nyei. Ninh ziouc maaih gu'nguaaz. Hnangv nor buatc ninh a'hneiv nyei, ninh gorngv, Se gorngv yie maaih dauh fu'jueiv, yie dieh zuov fu'jueiv hlo deix, yie daaih dorh jienv daaih bun Tin-Hungh. Liuz nqa'haav hnyangx daaih fu-sux ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox, mbuox ninh nyei m'jangc dorn, Yie ih hnyangx yie mv mi'aqv. Ih hnyangx yie mv mingh baaix Tin-Hungh aqv. Liuz yie duqv fu'jueiv daaih. Mv baac zuov yietc i hnyangx, buo hnyangx, ziex hnyangx, ninh fu'jueiv hlo deix. Ninh dorh jienv fu'jueiv, caux jienv ba'gi yungh, caux jienv ngongh, caux jienv ga'naaiv ziex nyungc, daaih taux bun E^li, taux m'dauh fu'jueiv. Ninh gorngv mbuox E^li, Dongh yie wuov zanc tov dauh fu'jueiv, meih buang waac Tin-Hungh bun yie duqv daaih. Mv zuqc yie bun m'dauh ba'gi yungh weic bun m'dauh fu'jueiv ziec bun Tin-Hungh, dongh m'daaih lui-houx nyanc hopv nyungc horngh, yie weic bun m'dauh fu'jueiv. Naaiv yie bun ninh yiem naaiv leiz-baaix dorngh aqv, weic fu-sux Tin-Hungh caux meih bueix naaiv leiz-baaix dorngh, caux meih yiem naaiv aqv. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo buatc Hannaa hnangv nor zoux. Yiem wuov dauh Saa^mu^en hnangv, maaih norm muonz ninh hlo deix, mbu'ziex hnyangx mbuo hiuv, lengh go 11, 12 hnyangx fai, Tin-Hungh heuc ninh, heuc ninh, ninh gorngv, laaic duqv E^li heuc ninh, E^li ong aac, meih heuc yie zoux haaix nyungc? E^li gorngv, Mv baac meih gorngv haaix nyungc lorqc, naaiv muonz norm ngaatv naaiv mv zeiz yie heuc meih. Bun nzunc bun njormh meih naaic nziex mv nzang fai? Aav dangh Tin-Hungh aengx heuc, heuc buo nzunc, Tin-Hungh mbuox ninh hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic, mbuo ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh muoz-doic, mbuo zuqc a'hneiv taux mbuo duqv fu'jueiv yiem naaiv seix zaangc naaiv, Mbuo zuqc fungx bun Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei gong aqv. Tin-Hungh oix longc mbuo nyei fu'jueiv zoux Tin-Hungh gong. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei bun taux dongh mv deix Ging-Sou nyei waac, bun taux mbuo hiuv duqv wuov Da'yietv Saa^mu^en, Da'yietv Saa^mu^en mbuo buatc da'yietv zaang oc, 12 mingh taux 18 ndaauv nyei gorngv taux E^li caux Hannaa ninh duqv fu'jueiv daaih nyei ziangh hoc ninh a'hneiv haic. Mbuo buatc hnangv nor a'hneiv nyei. Mbuo buatc yiem naaiv Ti^mo^tai Sou, mienh muoz-doic, Da'yietv Ti^mo^tai Sou mbuo buatc yiem dongh deix Ging-Sou da'hmz zaang mbuo buatc yiem da'feix yiemc, dongh deix mbuo buatc taux fu'jueiv nyei, wuov a'hneiv nyei jauv, domh mienh a'hneiv taux fu'jueiv. Liuz mienh muoz-doic mbuo mangc gaax hnangv nor, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang mbuo buatc da'feix yiemc yiem naaiv ninh gorngv taux dongh deix nyei, ninh gorngv mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh oc, ninh gorngv, da'feix yiemc ninh gorngv, haaix dauh auv-guaav oc maaih dorn-jueiv fun-faqv, ninh nyei dorn-jueiv fun-faqv da'yietv oix zuqc hoqc ei jienv ninh mbuo sienx nyei jauv zoux, goux ganh nyei hmuangv doic hnangv naaic, win bun ninh mbuo ong gux diex maac nyei en-zingh, weic zuqc hnangv naaic zoux se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh gorngv, mbuo maaih fu'jueiv hnangv nor, mbuo maaih fu'jueiv daaih weic zuqc hiuv duqv, fu'jueiv oix zuqc hiuv duqv win bun, jaauv nzuonx fai jaauv maiv nzengc, jaauv maiv haih nzengc aqv. Mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, jaauv mbuo nyei maa en-zingh mv nzengc, mv baac mbuo dongh mbuo haih zoux taux bun mbuo nyei domh mienh longx hnyouv, zoux bun ninh a'hneiv deix, win bun nzuonx, win nzuonx bun mbuo nyei domh mienh tengx ninh mbuo. Hnangv mbuo loc gorngv taux, hnangv Gatv gorngv taux ninh maa. Ih hnoi Gatv se maaih maa yiem naaiv, yaac maaih fu'jueiv yietc zungv yiem naaiv. Mbuo dangh oc maa, mbuo dorh maa mingh laanh a'hnangv nyanc ga'naaiv, mingh taux hnangv nor nyanc baac maa bun nyaanh. Hnamv daaih baengc nyei fai? Mbuo dorh ih hnoi mbuo dorh maa mingh aqv, mingh laanh a'hnangv nyanc hnaangx, nyanc baac mangc gaax maa bun fai dorn bun, daaih bun. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, oix zuqc maa, oix zuqc ih hnoi mv bun oc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo ih hnoi maa oix zuqc zoux gong zouv hnaangx nyanc, bun dorn bun jueiv nyanc. Ih hnoi maa mv duqv zouv, ih hnoi mbuo zoux fu'jueiv mienh laengz diev, laengz nyanc hnaangx diev. Njang hnoi maa maaih maanc zouv hnaangx bun mbuo fu'jueiv nyanc. Baac longx nyei hnangv nor, se baengh nyei nor, se gorngv hnangv nor. Baac tov zuiz maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo buatc mbuo domh mienh qiemx zuqc maa, qiemx zuqc oc maa, maa yaac qiemx zuqc fu'jueiv. Oix zuqc wuic en-zingh bun taux zoux goux mbuo daaih wuov deix, wuov dauh maa. Maaih deix cien maa, maaih deix maiv nangc cien. Mv baac fu'jueiv oix zuqc hiuv duqv taux norm en-zingh benx jienv nyei bun taux mbuo. Hnangv nor mbuo buatc dongh deix Ging-Sou naaiv kuinx mbuo, mbuox mbuo, Ziouv Yesu oix mbuo hiuv duqv taux domh mienh nyei en-zingh ndongc haaix dorh mbuo hnangv nor. Jienv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc da'nyeic joux waac ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh, ninh gorngv Tin-Hungh, Ziouv Yesu oix mbuo taaih ginx domh mienh, zoux maa nyei mienh. Maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo nyei maa naaiv gox daaih, gox daaih nyei ziangh hoc hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo taux naaiv deic-bung, gunv mbuo nyei maa, mbuo nyei gux ndongc haaix gox, mbuo aengx ziangh maaih janx tengx mbuo zoux nyaah, zorng jienv nzueic nyei oc. Gunv maa nyaah mv aqc, mv baac se jaa nyaah se daaih dorngx zien nyaah, se yiem jienv nzueic nyei. Yiem norm baav deic-bung, mbuo nyei maa mv maaih nyaah oc, gox aqv, nyanc haaix nyungc yaac mv kuv aqv, yaac maiv nzueic aqv. Se gorngv domh mienh jiez gorn maiv nzueic ziangh hoc, fu'jueiv jiez gorn mangc faix domh mienh hnangv nor. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv taux mv gunv mbuo nyei domh mienh naaiv, mbuo nyei maa fai ndongc haaix gox, ndongc haaix a'mangc, ndongc haaix maiv nzueic yaac baac, mv baac mbuo zuqc zieqv duqv taux gorngv wuov zanc ninh mbuo dorh mbuo ndongc haaix kouv, yungz mbuo ndongc haaix aqc, mv baac ninh mbuo yungz cuotv daaih gox daaih. Mbuo maaih norm hnoi mbuo yaac gox taux ninh mbuo fih hnangv nyei. Mbuo zuqc a'hneiv taux mbuo maaih maa nyei mienh. Gunv ninh mbuo gox, ninh mbuo maaih baengc, maaih ziex nyungc, mv baac mbuo nyei maa dorh mbuo kouv nyei. Hnangv zanc nor mbuo zuqc maaih ziangh hoc bun taux mbuo nyei maa nyei en-zingh nzuonx bun taux ninh mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou, Tin-Hungh njaaux mbuo, kuinx mbuo, bun mbuo mengh baeqc taux gorngv maa nyei en-zingh hnangv haaix. Jienv nyei bun taux mbuo, mbuo mangc taux 23 zaang nyei Cong-Mengh Sou oc, ninh gorngv taux yiem naaiv. Mbuo buatc 23, 22. 23, 22 yiem Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Meih nyei Die bun meih maaih maengc, meih oix zuqc muangx ninh. Meih nyei maa gox daaih maiv dungx mangc piex. Maaih ziangh hoc mbuo nyei maa piex daaih mbuo mangc piex, gox daaih fai mangc piex, fai piex daaih mbuo yaac mangc piex. Liuz maaih deix ziangh hoc mbuo taux naaiv, mbuo nyei maa mv hiuv haaix nyungc, waac yaac mv haih, mingh haaix yaac mv haih, niouv cie, mv gunv niouv cie, maiv cie ndaix mbuo mv haih niouv, cie ndau mbuo yaac maiv haih niouv, gox daaih yietc nyungc cie mbuo mv haih niouv. Mingh haaix qiemx zuqc domh mienh dorh, qiemx zuqc fu'jueiv dorh fai haaix dauh dorh fai, mbuo zoux maa nyei mienh gox daaih mbuo qiemx zuqc nyungc. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo mv longc noic dorh aqv. Mv longc noic dorh. Dorh deix qiex jiez jienv dorh fai hnangv nor, dopc jienv mbuo nyei domh mienh dorh fai yie buatc jiex hnangv naaiv. Yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc tongx nimc, oix zuqc taaih ginx mbuo nyei maa weic zuqc lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo dorh mbuo ndongc haaix longx. Mv baac zuov ninh mbuo gox daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv qaqv, mau piex nyei ziangh hoc, wei nyei ziangh hoc, mbuo zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, oix zuqc longc noic nyei dorh, oix zuqc longc noic nyei goux. Naaiv Tin-Hungh, Ziouv Yesu oix mbuo maaih nyungc hnyouv, oix mbuo maaih taux hnamv domh mienh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic hnangv nor, da'faanh gorngv taux domh mienh nyei jauv, yie haaix zanc yaac jangx taux yie nyei maa dorh yie mbuo nyei ziangh hoc. Yie nyei maa haaix zanc yaac da'faanh gunv mbuo bun deix biouv haaix nyungc yaac ninh gorngv taux, Buov naaiv mbu'ziex, buov naaiv mbu'ziex, yie zuqc bun deix nyaanh meih haah. Yie gorngv, Maa, meih maaih mbu'ziex gunv bun nzengc. Se gorngv mv maaih cingx ninh aqv. Hnangv nor yie haaix zanc jangx jienv ninh gorngv joux waac bun yie, Buov naaiv zuqc longc deix nyaanh saah? Gorngv longx nyei, maaih mbu'ziex bun nzengc. Mv maaih camv nyei, gorngv mv maaih mv zuqc bun lorqc. Se leiz mbuo zoux domh mienh nyei mienh aah, meih maiv zuqc naaic. Fu'jueiv maaih a'hneiv nyei bun meih, meih oix zuqc zipv aqv. Hnangv nor, se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv taux domh mienh nyei en-zingh, maiv haih gorngv duqv Tin-Hungh nyei waac haaix longx kuinx bun mbuo hiuv duqv hnangv nor dorh mbuo wuic mbuo domh mienh nyei en-zingh. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv hnangv nor yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo jangx taux domh mienh nyei en-zingh. Mbuo buatc domh mienh nyei i jieqv camv zuih benx mbuo fu'jueiv nyei donx, bun fu'jueiv zueiz nyei dorngx, hnangv nor ndongc haaix nyei kouv. Mbuo zuqc hnamv taux dongh deix ziangh hoc. Zinh ndaangc mbuo mienh waac nor gorngv zoux jien zoux fouv mbuo maiv maaih ziangh hoc duqv zoux, mv baac zoux die zoux maa mbuo mouz dauh mienh haih duqv zoux nyei, mbuo haih hiuv duqv. Mbuo haih hiuv duqv hnangv nor longx haic. Se laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix, mbuo buatc E^fe^so Sou. Mbuo hiuv duqv E^fe^so Sou longx nyei dongh deix Ging-Sou yiem da'luoqc zaang, mbuo buatc yiem da'nyeic mingh taux da'faam ninh gorngv taux dongh deix ninh gorngv, Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv deix da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv ninh gorngv, Hnangv naaic weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv seix zaangc. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor, mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo dorh longx mbuo nyei fu'jueiv. Nqa'haav hingv ninh haih duqv longx nyei yiem naaiv seix zaangc. Yiem yiemc Ging-Sou mbuo buatc, se gorngv mbuo tongx nimc mbuo nyei domh mienh, goux longx mbuo nyei domh mienh, mbuo duqv siouc nyuonh ndaauv nyei ziangh naaiv baamh gen. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv Tin-Hungh buang nyei waac bun mbuo. Ziouv Yesu njaaux nyei leiz bun mbuo, weic mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc longc diqv dien ziangh hoc yiem ih hnoi mbuo jangx taux mbuo nyei maa, mbuo nyei domh mienh. Ninh mbuo zoux nyei maaih haaix nyungc longx bun mbuo? Mbuo longc diqv dien ziangh hoc jangx taux mbuo nyei maa, jangx taux mingh zinh ndaangc yangh mbuo haih jangx duqv nyei jauv. Mangc gaax mbuo nyei maa maaih haaix nyungc longx, zoux longx nyei sic bun mbuo, dorh haaix nyungc bun mbuo ndongc haaix longx nyei jauv, ndongc haaix ninh mbuo ndongc haaix zuqc diev, ninh mbuo yaac laengz diev weic bun mbuo fu'jueiv hnangv nor. Mienh muoz-doic, mbuo buatc Cong-Mengh Sou fih hnangv nyei. Mbuo buatc Cong-Mengh Sou yiem 23 zaang mbuo yaac buatc dongh deix. Cong-Mengh Sou ninh hnangv haaix nor gorngv taux bun mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh hiuv duqv hnangv haaix nor tongx nimc domh mienh nyei jauv. Ninh gorngv, Meih gox daaih nyei ziangh hoc maiv dungx mangc piex domh mienh hnangv nor. Mangc piex mbuo nyei domh mienh, maaih ziangh hoc mbuo domh mienh gox daaih ziouc mbuo mangc piex deix, weic zuqc Maiv zoux mv cuotv nyungc oc. Hnangv mba'hnoi yie mbuo yaac yie gorngv gaax ninh gorngv taux, maaih dauh mienh ninh gorngv taux, meih naaic se gorngv kungx haaix nyungc kungx hnamv daaux zinh nyei mienh maiv haaix nyungc banh zeic. Yie gorngv meih se lunx, meih corc hnamv miuc ndaangc camv nyei, maaih ziex nyungc gox nyei mienh maiv maaih banh zeic hnamv miuc ndaangc aqv. Weic zuqc maiv qaqv hnamv duqv cuotv zoux mv cuotv aqv. Se hnangv nor mbuo gox nyei mienh maiv ziangh hoc mbuo oix tengx taux fu'jueiv ndongc haaix longx, mbuo maiv haih tengx mbuo nyei fu'jueiv, mv baac fu'jueiv haih tengx domh mienh duqv nyei oc. Oix tengx se tengx duqv ndongc haaix longx yaac haih tengx duqv nyei. Ninh gorngv taux dongh mv deix mbuo buatc yiem 23 zaang dongh mv deix Ging-Sou, nduov Cong-Mengh Sou. Mbuo mangc gaax dongh mv deix Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuox taux yiem 22 yiemc hnangv jangx mbuo doqc jiex ninh gorngv, Meih nyei die bun meih maaih maengc. Ninh gorngv, meih oix zuqc muangx ninh nyei waac. Meih nyei maa gox daaih maiv duqv mangc piex. Mbuo buatc aengx doqc nzunc dongh mv deix Ging-Sou. Maaih ziangh hoc mbuo mangc piex mangc aiv fai hnangv nor, mbuo maaih ziangh hoc mbuo haih hemx mbuo nyei maa fai hngongx haic oc. Maaih ziangh hoc mbuo kungx gorngv maa maaih naaic hngongx haic. Tov mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo mv dungx gorngv taux mbuo nyei maa benx hngongx, weic zuqc mbuo nyei maa hnangv nor, se gorngv mbuo gorngv mbuo nyei maa hngongx, mbuo yaac fih hnangv hngongx nyei. Weic zuqc longx longx mbuo aengx gauh hngongx mbuo nyei maa, weic zuqc maa yungz mbuo daaih. Se gorngv mbuo gorngv maa hngongx, mbuo aengx gauh hngongx deix maa hnangv nor. Weic zuqc hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo, mbuo nyei maa ih zanc hngongx mv baac zinh ndaangc ninh dorh mbuo nyei ziangh hoc naaic guai nyei, hiuv duqv hnangv haaix nor dorh mbuo, haih dorh mbuo cuotv seix daaih. Taux ih zanc mbuo maaih maengc ziangh jienv zoux jien zoux fouv se weic zuqc yiem mbuo nyei maa yungz daaih naaiv. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc hnamv taux maa nyei jauv. Hnangv ih zanc nor mbuo mangc buatc 25 wuov yiemc, 23 zaang 25 yiemc. Hnangv nor gorngv, ninh gorngv taux yiem naaiv, oix zuqc bun meih nyei die maa a'hneiv, bun meih nyei maa gox, meih nyei maa nyorx hnangv nor orn-lorqc. Bun meih nyei maa nyorx orn-lorqc fai meih nyei maa haaix nyungc maa fai benx meih nyei maa, meih zuqc zoux nyei sic bun ninh a'hneiv nyei. Maaih ziangh hoc orv mbuo mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh zoux ziex nyungc bun mbuo nyei maa mv orn-lorqc, bun mbuo nyei maa nzauh, bun mbuo nyei maa hnamv camv. Mv baac yiem mv deix Ging-Sou Tin-Hungh, Ziouv Yesu, Singx Lingh bun nyei waac gorngv, mbuo zoux nyei jauv zuqc bun mbuo nyei maa a'hneiv nyei, bun mbuo nyei maa orn-lorqc, bun ninh mv hnamv camv, hnamv camv, nzauh camv. Weic zuqc domh mienh kungx nzauh taux fu'jueiv nyei jauv camv haic. Mbuo domh mienh naaiv nzauh gauh fu'jueiv gauh camv jiex mbuo nzauh Tin-Hungh. Hnangv naaiv jienv nyei bun taux mbuo, mbuo zuqc hiuv taux domh mienh nyei en-zingh weic zuqc ninh mbuo nzauh fu'jueiv oc, nzauh fu'jueiv nyei jauv camv. Ninh gorngv, fu'jueiv oix zuqc zoux bun meih nyei die maa a'hneiv taux yiem mbuo nyei maengc naaiv. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux bun mbuo nyei maa mv baengh orn haih nyei, mv baac mbuo gauh aqc deix zoux bun mbuo nyei maa njien-youh orn-lorqc nyei jauv gauh aqc deix. Mv baac mbuo, Tin-Hungh oix mbuo zoux cuotv nyungc. Ninh gorngv, fu'jueiv oix zuqc zoux bun meih nyei maa maaih orn-lorqc nyei yiem naaiv seix zaangc. Hnangv nor mbuo buatc se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaiv zoux bun die maa ni la'nyauv hnyouv, domh mienh kungx hnamv taux nduov, nzuonx seix mienh mv zuqc buatc mbuo gauh longx, mbuo hnangv nor hnamv. Mv baac se gorngv haaix dauh fu'jueiv zoux bun domh mienh a'hneiv nyei, ninh mbuo siev maiv duqv leih, siev mv duqv leih naaiv seix zaangc hmuangv doic. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo dorh diqv dien ziangh hoc jangx taux mbuo nyei maa nyei jiex daaih dorh mbuo zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc ndongc haaix gouv. Da'yietv joux ninh gorngv taux nzutv nor nyei waac bun mbuo jangx jienv. Jangx taux maa nyei hnoi, maiv gunv ziangh jienv nyei fai nzuonx seix mi'aqv. Mbuo longc diqv dien mv gunv mbuo nyei maa nzuonx seix mi'aqv fai ziangh jienv yiem naaiv seix zaangc, mbuo jangx taux ninh mbuo zoux nyei jauv hnangv haaix longx nyei jauv bun mbuo. Hnangv nor maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv, o, mbuo nyei maa mingh zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc mborqv mbuo fai hnangv nor, mv baac ninh mbuo mborqv mbuo se weic oix bun mbuo duqv longx nyungc. Ninh gorngv mbuo hnamv taux maa nyei en-zingh dorh mbuo daaih nyei ziangh hoc, jiex daaih nyei ziangh hoc hnangv haaix. Da'faam joux ninh gorngv, maa nyei sin fai maa nyei lui-houx benx fu'jueiv nyei zuangx-dimc. Hnangv nor, yiem mbuo deic-bung maaih deix ziangh hoc mbuo yaac mv maaih diaper oc, fu'jueiv mv maaih diaper, mv maaih, longc domh mienh nyei lui-houx zoux ninh mbuo diaper. Hnangv nor mienh muoz-doic gengh kouv haic. Jangx taux deix mbuo maa, en-zingh mbuo longc diqv dien ziangh hoc Bun mbuo longc diqv dien biaa norm sai gienh jangx taux mbuo nyei maa, maaih haaix nyungc longx bun mbuo, mbuo jangx taux diqv dien. Tov daux gaux. O yie mbuo cien oix lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh yiem norm deic-bung, yiem norm seix zaangc, baamh gen nyei jauv, yaac mv njaaux taux yie mbuo jangx taux domh mienh nyei en-zingh. Mv baac meih Ziouv Tin-Hungh, Yesu Giduc, Singx Lingh, meih njaaux yie mbuo nyungc-nyungc, njaaux taux yie mbuo taaih ginx domh mienh nyei en-zingh, wuic taux domh mienh nyei en, bun taux domh mienh, jangx taux domh mienh zoux longx nyei jauv bun taux yie mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh. Gunv nyei maa fai jiu-baang doic nyei maa fai maaih deix ziangh jienv naaiv seix zaangc, maaih ziangh hoc corc zoux longx bun domh mienh duqv nyei. Maaih maa nzuonx seix mingh yaac maaih camv nyei, mv baac jangx taux maa zoux jiex daaih longx nyei en-zingh bun taux fu'jueiv. Laengz zingh meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ceix fuqv bun deix jiu-baang doic yiem ih hnoi mingh bun yie mbuo jangx taux maa nyei en-zingh yiem naaiv seix zaangc. Laengz zingh meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo mv zeiz mangc zanc yie mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mv baac oix zuqc taaih ginx ninh mbuo. Laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie zorqv deix Ging-Sou nyei waac bungx bun jiu-baang doic jangx an jienv ninh mbuo maengc, yaac tov meih Ziouv ceix fuqv bun deix mienh muoz-doic. Laengz zingh maanc sic Ziouv Yesu hiuv nzengc dorh ziec dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi hitv mbuo zoix buangh jiex.